Y número 1 del sonido más molesto en Ciudad de México. Y digan lo que ustedes quieran, pero el más molesto es el grito de esa doña que se hizo súper famoso. ¡Colchones! ¡Refrigeradores! ¡Estufa! ¡Qué sonido tan desagradable! Parecen gritos de la Llorona generación 4. No, hombre, es un grito que ¡ay, molesto! ¡Se compra colchones! Y luego lo ponen con sus bocinas los que van recolectando. ¡Ay, no! Horrible. Ahora, ese sonido se podría cambiar, se podría mejorar. Escuché a un niño cantando con voz angelical, una voz hermosa. Escúchenlo.